бізде бірге ойнап жүрген күлдерді ұмытпаймын. Мектебімізге барар жолды бойлап келген күлдерімізді ұмытпаймын. Ақбан тек байлар қызлар қара шашына тұрамыз ұялып баруға қасына. Сол шатлы күндерді ұмытпаймын. Айлар жылар өтсе де тағы да барар өмір өтіп ойланамын. Таң атып және жаңа күн басланар. Ұмытпаймын достар класслар сағынамын. Барар өмір өтіп ойланамын. Таң атып және жаңа күн басланар. Ұмытпаймын достар класслар сағынамын. Ел қызметінде біріміз емлеуші бірі ұстаз. Қалды балалығым мектебімде. Ұстазларымыздың берген білімлерін қолданамыз өмірде достар келін. Тәлім берген ұстазларды ұмытпаймын. Сағынышым көп менің. Барар өмір өтіп ойланамын. Таң атып және жаңа күн басланар. Ұмытпаймын достар класслар сағынамын. Барар өмір өтіп ойланамын. Ойланамын, ойланамын. Ұмытпаймын достар класслар Gözümde açtın bul kim dünyada. Uşkanda son öldün kurup yada. Terbiye besigin şaykab ziyada. Mehirdin marjanlar şaşkan ustazlar. Koz aldımda turar sol bala gezin. Kıyal kuşağında talpındı sizin. Adam bol dep aytkan bir ağız sözün. Kalbimde yat bolup kalgan ustazlar. Köz aldımda turar sol bala gezim. Kıyal kuşağında talpındı sizin. Adam bol dep aytkan bir ağız sözün. Kalbimde yat bolup kalgan ustazlar. Мен Аманбаева Айданнан өтініш салам. Мектептің 4-ші класс бітіргендерімен менің бірінші ұстазларым Аделова Элеонора һәм Хожаниязова Яссар болады. Сіздерге көптеген рахметтер айтамын. Дарласып турганыбыздан бактыярбыз. Бүгүнкү байрам кешемизди ашып берүү үчүн сөз мектеп директору Айтмуратов Медет агага. Ассаламу алейкум, урматтуу кадырдан устаздар, ата-аналар, һәм кымбаттуу окуучуларым. Мектебимизде бүгүн үлкөн байрам. Bayram sevgisi sizlerin
Mektebimizin basalış kılasının okuşları, oğullarımız, hem kızlarımız ne ürgün bulası, ödü aldığında tırdı. Su tatlının ürgüsü, ilaç ürgüsü, bayram ürgüsü ve şimdi alınan mallarının, kızlarının, atanaların, kuzunun adından, hem mektep cemaat adından, şimdi görümden kutlayma. Hem ballarımız bahtlı olsun, tavsız olsun, belirli olsun, elimli olsun. Su ballarımızdan Allah kalesi, bu durumda ne yaşasın dediğim olsanız, hem de su uğurlansın. Su ballarının kuvançı, annemizin kuvançımız. Al, hürmetli okuşların Allah kalesi, alnına ürün ulaştığa okumanızı tavsızlar. Yaşsı kızlar, onları bu yetişse verin. On bunu versin benimle. Söylemeye bayılalım. Soğuk kuşlar arkalı, sizler arkalı, su şaharağı satışlı bilemen. O kızlarımızın jatsı küllerin kuru hem de bir mesir etkeyle. Su yetken bu jokarı klasla, halde sayıda tırgın dege o kuşlarımızda ülkörlükten parvazlar bilemen. Jetiske tüklerin kop bolsın ğudayın. Şamiyette amsay kandı ğudayın bilimli jatslar bolay. Yetkenini özlerimizin келешегімізге ауылымызға бір жақсы мысалдар болып, жеткізіп қадырлы болып, ұстазларынан да алып ұстаз болып келуіне тілектесіп тілегіме. Және бір мәрте облысын сол класыларды түкке тұратқан мектебімізде Қожаниязова мен Сарға һәм де бұған бірінші әріпті үйреткен алфавитті үйреткен Адилға Элинораға өздеріміздің мінетдаршылығымызды білдіреміз. Ұстаздарымызға шаңырағы тыныштық, өздеріңізге денсаулық. Сол машақатлы сіздеріңе қарсы тілеймін, әмбеге байрамдар оң болсын. Ата-аналарға қалды бұл апаға. Ассалаумағалейкум, құрметті ата-аналар, оқушылар, ұстаздар, білем, бүгін балаларымыздың, ақылықларымыздың бас қош бол, бастауыш класс ата-атамасы болып отқан екен байрамлар, байрамларға ұласын, балаларымыздың денсаулығы бекем болсын, су оқуларды оқып, жоғары оқу класстарды да жақсы бағаларға оқып, сіздердің мінеттеріңді арқадағыдай бір әдеулі перзенттер болып жеткізе берсін. Денсаулықтарыңыз бекем болсын. Ең ойлаған арманларыңыз болса, ұл қыздарыңыздан не тілеп отқан болсаңыз, сол арманларыңыз орындала берсін. Мына ұстаздарына да мың мың рахмет. Біздер әм көрдік уақытында бір жүр қиын кәсіп бұл. Құдайым сол машақатты кәсіптерінде қамал тауып, осындай ұл қыздарды жетістіруде ешқашан шаршамасын. Мына ұстаздарымызға да бәріне рахмет. Құдайым мол болсын, тіктеп жатқан оқуларыңыз жақсы бір жақсы әдеулі бір жақсы ұл перзенттер болып жетісе берсін. Ендігі нәрбет анар апаға. Ассаламу алейкум, құрметті һәм қымбатты мұғалімдер, ата-аналар. Міне бүгін мінекей бастауыш класстан жоғары класқа өтіп жатыр деп байрам болып жатыр. Құдайым осы мұғалімдердің бір минетін ақлағандай ұл қыз перзент көп жетілсе берін ел халыққа пайдасы тигендей мұғалімдерімізге де рахмет. Құдайым осы машақатлы кәсіптеріңізде қармай талмай шаршамай осы жас әулет жетістіруге минетіңіз ақлағай. Құдайым осылай сіздердің бір минеттеріңізді ақлап елге халыққа бір пайдасы тигендей ол қыз жетісе берсін. Және бір мәртебе мұғалімдерімізге, және бір мәртебе тәжірибе етіп бас иіп тәжірибе етемен осындай тәрбиелеп отырған мына оқушыларымызға бәріңізге де ендігі нәубет несіпбай атаға. Ата-аналар, мұғалімдер, балаларымыз, балалар, бәрі болады.
Rabbim bayramlara olasın. Allah'ın bize hazırı olsun. Yuhur mu okullarına bakan, oku tutturken kasıbıyla korkmasın. Кеше ана сургамыз зорга гана көтөрүп мектеп базасын атаган эдик. Стоп.
тоқсаны сырын сынаған, ішін тоғын бейін ұнаған, қартайсан да бар уақытым бар, ұстаз көмегенің бақытым ұнаған. Bye.
yetişeceksiniz. Atanalarımız bizlerde bilimli, ilimli bolumuzu tiliydi. Şıngar niyet yemin, sözü oğaz yemin, düz kumpas yemin, ata ana altında şıngar ne aytarım, sürün ne biberim, kavaytımı kaytarım, ata ana altında. Zoran asalma, kuşkun şıngı tavaman duru ozana atanalı. Jaral kısak, jaral kumuşun, dünyaya atıştırıp taratu uşun, mende bir kumur mey taratu uşun, dünyaya atıgınse uzun atajat, ak sütünde karıstırıp kanına, haul etip kutertim ala kanına, akşam ak besini de koyup janına, dünya kumur tırpıgınse. Mekhat olgan közleriniz, şirin şeker sözleriniz, bizge örne közleriniz, aki janım, ana janım, perzenttir dep süyünesiniz. Körünmese küyünesiz, birin kuyash, birin aysız, aki janım, ana janım. Ala kanda, ayalar, arda maman, ana jan, umur boyu odayı, minnet darız bir sağan. Ağıdı ergesini aşılgan derim, bilimde. Bilim yolun alıp bilim basatıp, her şey sayın kümden tap satıp, kilişi ömürge kadet asatıp, bilimge dolaşkan mektebim benim. Bilim yolun aşasan, kelsen kuşak aşasan, derya kumada olsan, seni olsan mektebim. Yetkil edip, kuşağımda balan bol, aklımda almayı şurdan alan bol, ne bugün yaşettim mi adam bol, aklıma aklı koskan mektebim. Bilimde ürünü, ömürden sana, bilimde tabılar, aklıdan kanı. Mektepten alınar, bulardan bari, mektepten, ömürden sağlayısı, mektep benim. Mama!
Adamlardın en jaksısı Sol jaktığa bara boyla Asfalt kalday aramlıdı Ağırsınday adamlıdı Oğulamdı yedimdirdi Kükreğine kuya boyla Sen duarsan ağırdı Kızım, ne olursun?
Thank you.